بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъ лахь рогӀера 263-гӀа суннат хьахор ду вай. سنة الزواج من المرأة الصالحة. Дика зуда юй, иза ялаяр, цуьнан шен дахар дехкар къонахчо. Дика зуда бохучунах лууш дерг хӀун ду аьлча, Дала бохучунна тӀехь, Делан динций нийса а йолуш, шен гӀиллакхехь, леларций дика йолуш йолу зуда ю-кх иза. Муъмин йолуш, бусулба а йолуш. Бусулба дино кегийчу нахана тӀекаре ю боху. Кхойкху цо уьш зударий балош хиларе. Вайна ма хаъара, Адам кхоьллинчхьана, Ӏалайхиссалату вассалам, Адам, Хьава кхоьллинчхьана, царал тӀаьхьа хьадогӀуш, Дала адаманна диллина суннат ду иза. Ӏабдуллах ибн МасӀуда, Дела реза хуьлда цунна, далийна хьадис даладо кхо. Оха элира боху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шайга элира боху Ибн МасӀуда: «يا معشر الشباب», хӀай кегийчу нехан тоба аьлла, хӀай кегий нах аьлла кхайкхам бина цаьрга. «من استطاع منكم الباءة فليتزوج». Шух зуда яло ницкъ кхаьчна верг, оцо зуда ялайойла аьлла цо. «فإنه أغض للبصر». Шен бӀаьрг ларбарехь гӀоле ду цуьнан иза. «وأحصن للفرج». Шен Ӏоврат лардарехь гӀоле ду цуьнан иза. «ومن لم يستطع فعليه بالصوم». Ницкъ ца кхаьчна верг и яло, цуьнан тӀехь марха кхабар ду аьлла цо. «فإنه له وجاء», и марха кхабар цуьнан пардо хир ду хьуна аьлла. Пардо хир ду цуьнан, и хьарамчу вожарх и ларвийр волуш, оцу марха кхабаро и дегӀ гӀелдарций, кхин болуш болу дегӀан лаамаш охьатаӀбарций а. «ومع ذلك», боху тӀаккха жайна яздина волчу муаллифо, иштта и долушшехь а, зударий балабаре кегий нах Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхайкхина болушшехь а, «لم يجعل», боху, «اختيار الزوج أمرا مطلقا هكذا بلا قيود». Милла ялий, хьан ялийча мегар ду хьуна аьлла дитина, тесна дитина дац боху и гӀуллакх. «إنما وضع», боху, «شروطا وحدودا تضمن لهذا الزواج فرص النجاح». И кхоллуш болу доьзал буй, иза толамехь хир болуш, дика хир болуш, тоьлла хир болуш, бехкамаш хӀиттийна боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьацца дозанаш билгалдина цуьнан боху. Муьлххаг ялийча мегар ду аьлла Ӏаддитина доцуш. Уггар чӀогӀа оцу бехкамашех, уггар коьрта болчарах муьлхарг бара хьуна аьлча, «شرط الدين» дара хьуна боху, «أو الصلاح». Дин хилар бехкам буй, оцу ялош йолу зудчуьнгахь дин хилар бехкамий, салахь бохург дикалла ю-кх иза. Оьрсаша праведность олу цунах. ТӀаккха «فرغبة الشاب», боху, «في سرعة الزواج». Жимачу стагана и ша зуда ялае лаарехь, сиха хиларехь, и коьрта йолуш йолу, коьрта болуш болу бехкам цуьнан хийла бицбалийта тарло цо боху. Тесна бита герга ду цо и санна болу бехкам боху, тидам ца беш. Ткъа кегийчу наха и ша шена зуда хоржучу хенахь тидам беш, кхидолу хӀумаш тидам беш хиларна, хийлаза и санна долуш долу цхьаьнакхетар галдолий духий дӀадоьду боху. Цундела деара хьуна боху, хӀара Пайхамаран сунната, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и бехкам билгал беш, оцунна тӀе тидам бохуьйтуш, Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «تنكح المرأة لأربع». Зуда диъ хӀума бахьана долуш ялайо боху. «لمالها», бахам бу аьлла. Таро йолуш ю, аьтто болуш ю олий ялайо хийла зуда. «ولحسبها», цӀе яхана ю олий. Гуттар тоьллачу тайпа тукхамах, хьанегӀера, минегӀера ю бохуш долу хӀума дуй? Родословная знатность олу-кх оьрсаша дуьйгӀина, и бахьана долуш хийла хоржу боху. وجمالها, хийла цуьнан хазалла бахьана долуш хоржу боху, кхоалгӀаниг цо хьахийнарг. ولدينها, цуьнан дин ду олий яьлла ю боху зуда. Ай, наха Ӏадатехьа, зуда хоржучу хенахьа, беш болу тидам, хьажар, тидам беш долу хӀума, и диъ хӀума хуьлуш ду Ӏадатехь. Я бахам бу олий, я цӀегӀанчу нехан ю олий, я хаза ю олий, я дин ду олий. ТӀаккха пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара: «فاظفر بذات الدين». Дин долуш ерг юй, оцунах тасалолахь аьлла. «تربت يداك» аьлла. «تربت يداك» бохуш дерг, цуьнан маьӀна, буквально цуьнан маьӀна, хьан ши куьг лаьттах дузийла бохург ду иза. «تربت», лаьттах дузийла, «يداك», хьан ши куьг. И Ӏарбаша олуш, и дешнаш стен ду хьуна аьлча, цуьнан маьӀна, ахь и хӀума ца дахь, къийла тӀейогӀур ю хьуна боху маьӀна хуьлу цуьнан. Ай, хьо къевелла, хьо висарг боху аьлча муха хир дара? И санна хуьлу иза. ТӀаккха и санна а кхин Ӏарбий, масалан, «ثكلتك أمك» бохуш олуш дош ду церан. МуӀазе аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, масалан: «Я МуӀаз, хьо вайна йиса хьан нана», аьлла. Ай, я хьо велла, я хьо воцуш йисийла хьан нана боху маьӀна хуьлу цуьнан. ТӀаккха и санна долу дешнаша, царах Ӏибарат олу, олуш долу Ӏарбаша лелош хилла долу хӀумаш ду уьш, цунах и буквально хьагуш долу, хьахезаш долу маьӀна лууш доцуш. Вай да велла йисийла олий оха, масалан, вай да велла йисарг олий. Лууш дерг, и да вала а велла, и боберий хилла диса лууш олуш дац иза. Я и санна цхьацца лелош обороташ хуьлуш, юха кхин маьӀна хӀун ду хьуна цига аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, кхин цхьана хьадисехь, масех риваят ю оцу хьадисе, цо аьлла, ша адам ду, кхидолу адам оьгӀаз доьдуш санна, оьгӀаз воьду ша. Ткъа ша муьлххачу бусулба стагана иштта цхьа хезча дуьхьал, хӀара-м суна луьйш ма ву аьлла хетар долуш кепара долу хӀума аьлча дуй? Лаьттах дузийла хьан ши куьг аьлча, ай, къе висийла хьо бохург санна, хуьлу ду-кх иза, маьӀна ду-кх цуьнан иза. Хьо къе висийла, буквально лууш дерг ду цунах, делахь а лууш дерг и а доцуш, и санна долу шегара дешнаш даьлча, я МуӀазе аьлларг санна, хьо велла йиса хьан нана бохург санна аьлча, я пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалама, и санна ша аьлла шегара доьжна долуш долу доӀа, Деле доӀа дина-кх цо, дехна-кх цо Деле, везан Дела, оцу бусулба стагана къинхетам бехьа цунах аьлла. Ай, и санна долу доӀа, эцу муьлххачу бусулба стагана аьлча, и Далла гергахь и стаг и доӀа шена хила хьакъ долуш вацахь, оцу стагана къинхетам бу аьлла иза. Каффарат ду аьлла ду цунна иза, тазкият ю аьлла ду цунна иза. И цӀанвеш, ай, цуьнан беркат хир долуш цунах, цунах къинхетам хир болуш, нисса Ӏаксехьа хуьлуш ду и цуьнан. Ай, цхьа а гӀо хир долуш дац цуьнан цунах бохург хуьлу цунах. Кхузахь иштта аьлла цо: «تربت يداك», лаьттах дуьзийла хьан ши куьг, ай, къевелла висийла хьо нагахь ахь и ца дахь. Делахь и доӀа лууш и дац цунах. Ӏарбаша и санна долу дешнаш олуш хилла, цхьа коьрта долуш долу хӀума дуй, цуьнан тидам тӀебахийта олуш лелийна ю цара. И санна йолла и Ӏибараташ уьш. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, кегийчу нахана билгалдина хьуна боху: «أنه يدرك الدوافع الكثيرة», боху, «التي يمكن من أجلها أن يختار الشاب زوجته». ХӀокху хьадисехь, вай ма-аллара, хийла къонах зуда яларе товжор волуш долу хӀумаш билгалдина, и вай хьахийна долу диъ санна. Амма оцу диъаннах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьоьга само йойтуш дерг, хьан тидам тӀебохуьйтуш дерг и тӀаьххьалерниг дара, иза дин долуш ерг харжар. Ткъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, оцул совдаьккхина, кегийчу нахана и тӀетадеш, чӀагӀдеш, цо билгалдина хьуна боху, ахь и дин долуш йолу зуда харжаро хьан эхартахь хьо ирсе вина Ӏийр дац иза. Дуьненахь хьуна цунах хир болу пайда билгалбаьккхина боху. Эхартахь болу толам ма и гуттар а совберг бу, делахь и хилла ца Ӏаш, дуьнен чохь пайденна и хилар билгалдина. Ӏабдуллах ибн Ӏамрас дийцина хьадис даладо кхо, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «الدنيا متاع». Дуьне шеха ирс оьцуш хӀума ю аьлла цо. Ай, хьуна пайда а хуьлуш, ахь цуьнах ирс оьцуш, пайденна йолуш йолу хӀума, И хӀума ю хӀара дуьне аьлла. وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. ХӀокху дуьненах ирс оьцуш йолу хӀуманах уггар гӀоле ерриг а, иза дика хилла йолуш йолу зуда ю хьуна аьлла цо. СаӀд ибн Аби Ваккъас дийцина хьадисехь деана, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: أربع من السعادة, диъ хӀума ирсах ду боху. المرأة الصالحة, дуьххьара хьахийра цо иза дика хилла йолу зуда аьлла. والمسكن الواسع, паргӀат йолуш йолу, хьо вехаш йолуш йолу хӀусам юй иза. Ай, готта йоцуш, жима йоцуш, хьо чу вахча, хьайна паргӀат Ӏаваха йиш йолуш, тӀевеанарг тӀелаца йиш йолуш йолу паргӀат йолуш йолу хӀусам а, والجار الصالح, дика хилла волуш волу лулахо. И мел коьрта ду вайн массарна а хаьа, والمركب الهنيء боху. Аьхина йолуш йолу, тӀехууш йолу хӀума а. Ай, дика а йолуш, аьтто болуш йолуш, хаза, кӀеда а йолуш, чехка а йолуш эр ду-кх вай цунах. Говр егга хилла, эцу хенахь говра, эмкал хилла иза, тахана диканиг машен ю-кх иза дуьхьал. И Мерседес хилийла, БМВ хилийла, кхин хилийла. ТӀаккха, وأربع من الشقاوة боху. Диъ хӀума дакъазаллех ду боху. Шакъават, ай, хьо дакъаза веш, хьан ирс дойуш долу хӀума ду-кх иза, нис Ӏакси Ӏа дерг. الجار السوء боху. Вон волуш волу лулахо. Дала лардойла вай цунах. والمرأة السوء. Вон йолуш йолу зуда а. Цунах Дала лардойла вай. والمسكن الضيق. Готта йолуш йолу хӀусам юй. Иза والمركب السوء, вон йолуш йолу, тӀехууш йолу хӀума а. Ай, и гӀо, тахана гӀо машен хир ю-кх иза. И шуна массарна а хууш ду, муьлхарг ю, яц а. Цундела, и зударий лохуш болчара хӀара суннат лардойла боху, хӀокху суннатана сутара хилийла, ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.